Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗျာကျွန်တော်ရဲ့ဝေယမင်း review channel ကနေပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီခါမှာတော့ကျွန်တော်ဗာပြပေးခြင်းလဲဆိုတော့စာတီဆိုတဲ့ Android application လေးတစ်ခုနဲ့မိတ်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Okay နောက်က background တန်လေးနေငယ်စညံသွားခဲ့ရင်လည်းအားလုံးနားလည်ပေးပါကျွန်တော်လည်းအဆင်ပြေချိန်မှာတော့ကိုကလောရတာပေါ့နော်နောက်ကလည်း background ကနည်းနည်းလေးစုနေတယ်ဗျဒါပေမဲ့လည်းအခုချိန်နေပဲအားရဆိုတော့နော်အခုချိန်လေးပဲကျွန်တော်ကြိုလောရတာဖြစ်တဲ့အတွက်အားလုံးကနားလည်ပေးပါလို့ကျွန်တော်အားလုံးမေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ် Okay တော့ဒီစာတီကကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ကျွန်တော် Chat Freedom 3ဝက်တကယ်ချင်းနေဆိုရင်တော့တိမဲ့တယ် Tab Freedom နဲ့ပုံစံတူရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ Tab Freedom ရဲ့လုံးဝပုံစံတူလားဆိုတော့လည်းမဟုတ်ဘူးလုံးဝကြီးလည်းမတူဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ပုံစံတော့ Tab Freedom ပုံစံပါပဲအလွယ်ဆုံးပြောမှဆိုရင်တော့စာတီကဘယ်လိုပုံစံမျိုးလဲဆိုတော့ Tab Freedom နဲ့တူတယ်သူထဲမှာ feature တွေပါတယ်ပေါ့နော် Okay ဒီစာတီဆိုတဲ့ Android application ကကျွန်တော်တို့ဒီတော်တော်လေးဟိုအဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်တောင်းအဆင်ပြေတယ်ဟို Tab Freedom နဲ့ပုံစံတူရဆိုတော့ဒါတောင်းရင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ညီကောင်တို့မှလည်းတောင်းလို့ရအောင်လို့ကျွန်တော်ဒီစာတီ Android application ကိုပြဖြစ်ပါတယ်okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Saathi Android application ကို install လုပ်မယ်သူကဘောနော် Saathi ပေါ့နော် Saathi ဖြစ်ပါတယ် File manager application icon install လုပ်ပါမယ် storage download 15 Telegram 7 Saathi CO1.6.1 Saathi character S A A T H I Saathi ပေါ့နော် sorry ဒီ application ကိုကျွန်တော်တို့ install လုပ်လိုက်မယ် Saathi install လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် accessibility open Saathi okay package installer ဆောင်းမယ်လား scan လုပ်ရဖြစ်တဲ့ခဏလေးဆောင်းမယ်ပေါ့နော် open button okay ဖွင့်လိုက်မယ် Saathi okay ဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ 0% ခဏဆောင်းမယ်ပေါ့နော် permission request permission တောင်းမယ် permission allow Saathi to send new notification allow button ပြလိုက်မယ်ခဏဆောင်းမယ် Saathi HTTPS %3A best smart speakers of 2021 as of, no thanks find out no thanks 0% logo graphic Saathi share is Saathi heading 1 Saathi ပေါ့နော် share is app button notifications button help button help ရှိမယ် app manager button app manager ရှိမယ် app store button app store ရှိမယ် education world button education world ရှိမယ် fun zone button fun zone ရှိမယ် jobs filler button ဒီ job နဲ့ပတ်သက်တာရှိမယ် news and podcast button news and podcast ရှိမယ် OCR button OCR ရှိမယ် online radio button online radio ရှိမယ် PDF reader button PDF reader ရှိမယ် logo graphic Saathi logo share notification app education app manager button app manager အရင်ကြည့်မယ် app manager မှာ Saathi loading 20 app manager ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိုဖုန်းနဲ့ Saathi app တွေကို manage လုပ်တဲ့ဟာပေါ့လေ toggle search sort by button more options all tabs selected all selected system tab system user tab user ရှိမယ် user 1.1 app icon button 1.1.1.1 com.cloudflare.edited okay ဒါကိုကျွန်တော်နှိပ်ကြည့်မယ် Saathi subject certificate subject CN equals Android OU equals Android O equals Google Incorporated certificate first installed first installed December 6th 2023 11:24 25 p.m. last updated December 6th 2023 11:24 25 p.m. It's /data/native /data share /data/app share data directory /data/user/0/com.cloudflare.edited native library /data/app tilde/6a09 equals /com.cloud installation first certificate sub 1. version app info split app info selected split apk tab split apks /data/app installation first certif sub 1. version app info split app Saathi ဟိုပြီးရင်ကျွန်တော် app manager ကတော့ add free button navigation r.com.android. notification from Saathi press back again to exit. ဒီ device ထဲဟာတွေ add privacy com.google. uncheck and check app icon all tabs selected more sort by toggle app manager uncheck and check up app new Saathi PDF logo Saathi share help notification Saathi trash button there isn't any notifications ဒါတော့ကျွန်တော် notification တွေပေါ့နော်ဒါတော့ထားလိုက်ပါ app manager button fun zone button education world button app manager app store button app store ကိုကျွန်တော်နှိပ်ကြည့်မယ် Important. This app store is powered by Blind Hill Project, envisioning a brighter tomorrow through the lens of technology. The entire catalog is being pulled from PHP software pool available on their website https://blindhill.net. We are just providing here for your convenience and deny any responsibility with regards to items inside. You may contact PHP reception desk at hllo@blindhill.net for any request or report smiley face. ဒီ app တွေကကျွန်တော်တို့ဒီ Blind Hill Project က app တွေပေါ့နော် Please don't show again uncheck checkbox. Don't show again. Okay button. Saathi previous next page button. သူက
ဒီကနေကျွန်တော် download လုပ်တာကြတော့ဗျာကျွန်တော် Blind Hub website ကိုသွားစရာမလိုတော့တာပေါ့လေdownload လုပ်ရတယ်လည်းအဆင်ပြေတယ်ကျွန်တော်ဒီစာတီနဲ့ကျွန်တော်တော်တော်များများဒီ PHP မှာရှိတဲ့ app တွေ download မှုတယ်ပေါ့နော် Windows 11 23 H2 build 22 find but operating system menu category menu type or paste next page but type or paste a query text box သူ့ရဲ့ site ထဲကိုရောက်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပဲပေါ့နော် previous page app store web view app store တော့လေ web view လေးပါပဲဒီ app က download ကျွန်တော် Chrome ကနေသွားထပ်တော့နည်းနည်းလေးရှင်းတယ်လို့ခံစားရတယ်ပေါ့လေနော် type or category operate find Windows Saathi your all Audacity Saathi your all-in-one companion Audacity V3 seeing AI talking camera Reaper V7.06 unaccessible audio Snap to V7 file manager Google Chrome Enterprise WinZip Professional 28 Windows 5.9 Where Workstation Sony Sound 4 App Store web view Snap to V7.10.1.710032001 စမဲ့လို့တောင်းမှထားလိုက်ဗျနှိပ်ကြည့်မယ် File manager plus V3. Go back button. With SnapTube, downloading your favorite videos has never been easier or more convenient. With its user-friendly interface and powerful features. Here's what download. SnapTube, download in multiple resolutions. Direct, love YouTube, MP, no need, search video, no need for find, discover, expand, manage your downloads. Edit, SnapTube, and download SnapTube Pro for Android, 19.3 MB, link. ဒီမှာတောင်းမှဆိုရင်တော့ဒီ download ကိုနှိပ်လိုက်ပါတော့နှိပ်လိုက်မယ်ဗျာရော Web view, close tab button. Chrome နဲ့ရောက်သွားတာပါပဲဒီမှာ Your connection, Lindell Project, my.sharepoint.com unavailable. Share, Lindell Project. Share, 5, web view, 5. ဒါတော့ download ပြတော့ဘောနော်ကိုပဲ download လိုက်ပါ podcast button. ပြီးရင် Top fun zone education world app store button. Education world button. education world တဲကိုဝင်ကြည့်မယ်ဘာလို့ရှိမလဲပေါ့နော် 0 education world တဲမှာဘာလို့ရှိမလဲကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်အောင် line ကတော်တော်စုပ်တယ်ဗျာ default ဝိုင်းလေ 0% progress bar 0% battery 97 Wi-Fi signal full stop 6 minutes stop recording 0% line ကတော်တော်လေးကောင်းတယ် app manager but app fun zone but educ Saathi 0% ဖြစ်နေဘာလို့ရှင်းရမကောင်းဘူးဗျာ education world က fun zone but Saathi 0 fun my friends ဝင်ကြည့်မှာပေါ့နော် education world ကဝင်မရသေးဘူးဖြစ်နေရယ် help button ခဏစောင့်လိုက်မယ်ပြီးမှပြန်ဝင်ကြည့်မှာပေါ့နော်ဒီ friends ကိုကျွန်တော်ကြော်ပြီးဝင်လိုက်ပါ education world ကဝင်မရဘူးဖြစ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက် education world ကိုကျွန်တော်ခဏကြော်ခဲ့မယ်ဒီ friends မှာဝင်ကြည့်မယ် fun zone heading 1 help button fun zone web view help fun zone web view နိုင်ရကိုကမကောင်းတာလား fun zone heading 1 help fun zone web view fun zone help button yes devotion need help question need help your feet fun jobs news and podcasts job fun educate fun ratings but poetry but ဟောဒီမှာရပြီ movies devotional but help fun zone heading 1 ဒီ friends heading 1မှာကျွန်တော် help button devotional button devotional ရှိမယ် movies button movie music button poetry button ကပြရတယ်ပေါ့နော် ratings button right now fun zone 0% ratings button Saathi 0 ratings world heading 1 enter a keyword search for ratings search button trending if and bell the shadow of death trending the shadow of death trending rating ဒီမှာ best rating top trending ratings 2020 allures on dance Telugu allures on dance ဖွင့်jည့်လို့ Saathi ဖွင့်ကြည့် ratings လို့ရ button ပါတော့ right now နေ poetry button ကပြရဲဝင်ကြည့်မယ်ကပြရဲဝင်ကြည့်မယ် 0 please wait please wait while I take you Hindi/Urdu poetry's web view heading 5 ဟင်းဒီတို့ဘာလို့ကပြရဲပေါ့ဗျာကျွန်တော်တို့ link ဟွာတော့မဟုတ်ပါဘူးတခြား ratings button ဘာသာတွေပေါ့နော် music button music Saathi music enter a search button 20 Tom Spies Zayada Ram C Ram shit title track မ music တွေဖွင့်ကြည့်လို့ရတယ် Joralia ဒါတော့ဖွင့်မပြတော့ပါဘူး ratings button music movies button devotional button devotion နဲ့ဝင်ကြည့်လိုက်ဗျာ shift Vishnu Pure shift Pure button မှ stop 9 minutes stop Vishnu shift Pure back with Gita button ဒါရှိ devotional တ web ယ် view ကျွန်တော် Vishnu တို့ Saathi ဟို hindi တို့ဘာလို့နေမှာပါတော့ fun zone button education world button education world ပြန်ဝင်ကြည့်မယ်နော် education ဝင်မရ toggle search help button anatomy and physiology button audio books NCERT button biography button botany button cell biology button chemistry button climatology ဒီမှာဒါဝင်ကြည့်မယ်ဗျာ anatomy and physiology button ဒီမှာဒါအဲ့ဒါမျိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကျွန်တော်နည်းနည်းဝင်ကြည့်မယ်ဘာရှိမလဲ audio book anatomy and physiology heading 4 blood anatomy and physiology cardiovascular system digestive system endocrine system female reproductive system integumentary system အဲ့ဒီမှာတော့ lymphatic system ဝင်ကြည့်လို့ရရပါတော့ဝင်ကြည့်လို့ရတယ် 0 functions of the lymphatic system are
1. 2. 1. Fluid balance. The lymphatic vessels transport back to the blood fluids that have escaped from the blood vascular system. ဒါရတော့ဒါကိုဝါသနာဘိုင်းတော့ဒီထဲမှာဝင်ပြီးတော့လေ့လာလို့ရမယ်ပေါ့လေ Education World button. education world ထဲမှာ App Store button. Fun Zone button. ဒီ fan zone ကလည်းဒီထဲမှာ music တွေပါလည်းရှာလို့ရမယ်ဗျာပြီးတော့ Jobs Villa button. ဒီမှာကြာဝင်ကြည့်မယ် Decor. Saathi. The information provided here has been sourced from https://freetalkalert.com for your convenience. We do not claim ownership or responsibility for the content. ဟောဒီမှာထိုင်လို့ဝင်ကြည့်လို့ရတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်ဝင်မကြည့်တော့ဘူး The ဗျာ information. Oh, important. okay baby Syllabus button. State of job. Saathi. Online radio. OCR button. News and podcast. Jobs Villa button. News and podcasts button. man new and podcast တို့ဘာလို့ပေါ့နော် OCR button. OCR Online radio button. online radio PDF reader button. PDF reader Logo graphic. PDF reader ကတော့ကျွန်တော်လည်းသိမသုံးမှုသေးဘူးဗျာကျွန်တော်မှလည်း PDF ကမရှိဘူးဆိုတော့ဒါဆန်းဖတ်ပြလို့လည်းအဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်အကြမ်းများအဖြစ်ဒီစသည်အကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထဲမှာဒီS2 ကတော့ကျွန်တော်အများဆုံးသုံးပြတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် function တွေကတော့ကျွန်တော်လည်းသိမသုံးဖြစ်ပါဘူးဒီ S2 ကတော့ကျွန်တော်သုံးပြပါတယ် S2 က blind hub connect က app တွေပဲဆိုတော့ဒီနော်ကျွန်တော်ကဒီ S2 ကနေပဲအများဆုံးထောင်းတယ် okay အဲ့တော့ကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်ဒီ Saathi app ကိုတောင်းရင်လည်းဆိုရင်တော့ကျွန်တော် description မှာထည့်ပေးထားမယ် Telegram channel link ကနေပြီးတော့ဝင်ပြီးတော့ထောင်းလိုက်ပါเนาะကျွန်တော် description မှာတော့ဒီ Saathi app download ရမယ်ဒီ download link လေးထည့်ပေးထားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်နေ့ရက်တိုင်းမှာပြောရှင်းမှုတွေကိုဆင်ထားပါပတ်စံနိုင်ရပါစေခင်ဗျာ Stop recording.